torches éteintes. L'aurore a traversé la salle du festin, traînant ses voiles gris parmi les roses mortes. Un souffle insidieux glisse à travers les portes, à pas lourd, à pas lent, tel un spectre hautain. L'aurore a traversé la salle du festin. Un rayon est tombé sur les torches éteintes qui rougissaient les seins orgiaques, les bras désordonnés, les fleurs qui charmaient le repas, les lys meurtries, les sanglantes hyacinthes. Un rayon est tombé sur les torches éteintes. Voici la place où ton corps chaud s'est détendu, le coussin frais où s'est roulé ta chaude tête, le lutte qui souligna l'éloquente requête, le ciel peint, reflété dans ton regard perdu. Voici la place où ton corps chaud s'est étendu. Tes ongles meurtris, ma chère, parmi les soies, et j'emporte la trace orgueilleuse. Tes phares s'envolent en poussière, et sur les épars, tes voiles oubliées sont témoins de nos joies. Tes ongles ont meurtri, ma chère, parmi les soies, implacables, ainsi que d'ingénus témoins. Les choses sont, dans leur netteté qui m'acquise, le rappel froid et clair de cette nuit confuse. Les parfums oubliés persistent dans les coins. Les choses sont, parfois, d'implacables témoins. La première lueur vacille sur les torches, éteinte froidement dans la froideur du jour. Je songe à ma jeunesse, à son vibrant amour, au jasmin qui faisait plus radieux les porches. Comme un supplice antique et savant, inventé par un despote aux yeux creusés par le délire, l'horreur de n'être plus se confus me déchire, et le soir envahit mon palais enchanté. Je vois se rétrécir l'ombre des hyacinthes. La fièvre me secoue en des frissons ardents. Voici l'aube parfaite. Et je claque des dents. Parmi les lys fanés, les torches éteintes.